Certains l'aiment froide est un film un tantinet honteux, et ce, pour plusieurs raisons. La première, vous aurez sans doute remarqué que le titre possède une similitude de construction avec le classique Certains l'aiment chaud de Billy Wilder, le film que la jeune génération définit comme « jamais vu, mais je la reconnais, elle, c'est Marilyn Monroe ». Eh bien c'est un tantinet fait exprès, parce que le vrai titre de ce film est « Les râleurs font leur beurre », ce qui correspond bien mieux au contenu, et qui, selon moi, est bien plus vendeur. La deuxième raison, c'est que le film prétend que le personnage principal est joué par Louis de Funès et le brocarde en plaçant son nom en premier au générique. Le problème, De Funès apparaît de manière bien trop limitée dans ce film. Son personnage est au mieux secondaire, même si le scénario voudrait faire croire le contraire. Mais c'est quoi au juste le scénario ? En 1759, un bourgeois malade s'éteint dans sa demeure. Sa dernière instruction, son testament ne pourra être ouvert que 200 ans plus tard. C'est ainsi qu'en 1959, les prétendus héritiers, qui entre-temps se sont disséminés comme les pollens, sont rassemblés à Genève afin de déterminer lequel d'entre eux touchera le magot. Mais c'est sans compter sur le créancier galopin, joué par De Funès, dont la famille compte depuis 200 ans les dettes que lui devait le bourgeois, et qui compte bien retrouver son dû. Ce qu'il faut comprendre, c'est que De Funès n'apparaît pratiquement pas dans la première moitié du film, celle où les 8 cousins cherchent des subterfuges pour s'accaparer l'héritage. Mais c'est loin d'être mauvais. Guidé par des figures reconnaissables comme Francis Blanche et Noël Roquevert, qui seront d'ailleurs à l'affiche des Barbouzes, le film est savamment orchestré. Certaines blagues et certaines scènes sont un peu prévisibles par les standards de 2016, mais bon, là on parle d'un film qui a bientôt 60 ans. Et puis, même si c'est prévisible, c'est quand même joué correctement. Et même pour un film quinquagénaire, certaines blagues sont fraîches. C'est vraiment amusant et divertissant. Le problème, c'est que comme De Funès est censé être la superstar, moi je passais mon temps à supputer comment elle allait se faire entuber à la fin. La superstar en question arrive dans la deuxième moitié, celle où l'héritier est finalement trouvé. Mais même là, il sert pas à grand chose. Il est très effacé. Il connecte l'héritier à d'autres figurants et voilà, c'est tout. Une fois de plus, c'est pas mauvais en tant que tel, sinon un peu prévisible, mais on s'attend à une explosion de Funès, parce que c'est ce qu'on nous vend. On le voit dans le générique, et il est très très drôle dans le générique, mais ça ne paye pas. Le dénouement est à la fois surprenant et incroyablement prévisible, en ceci que pour une comédie, on ressent que beaucoup d'efforts ont été faits pour caractériser les personnages, et c'est même très drôle. Mais, une fois de plus, pas de Funès en vue avant les toutes dernières secondes. Certains l'aiment froide a essayé de se survendre, en référençant un film à succès, avec lequel il n'a aucun rapport, et en essayant de nager sur la vague d'un acteur en plein essor, ici Louis de Funès. Mais le plus honteux, c'est qu'il n'en avait pas besoin. C'est une comédie bien sympathique, avec des acteurs compétents et des personnages attachants. Ces petits subterfuges n'auraient de sens que pour cacher le spectre d'un mauvais film, mais là c'est pas le cas. C'est un peu comme si le meilleur sportif du monde venait à tricher pour assurer sa dominance. Quoi qu'il en soit, je recommande Certains l'aiment froide, mais avec l'avertissement suivant, ce n'est pas un film de De Funès. Honnêtement, la plus grande star de ce film, c'est Francis Blanche, et il est vachement drôle. C'est une comédie certes sans grande prétention, mais elle est efficace, et ça vaut bien 1h30 de votre temps. Sauf si vous tenez absolument à vous faire divertir par Louis de Funès, parce que ça c'est raté. Pour 1 milliard, on ferait n'importe quoi. Pour 1 milliard.